Action Art, good morning. Grabe, kadasig ang development after our interview kahapon. Oo, gani? Oo. Kay pagkahapon, nakabaton kita sa Go Signal nga kag-information about the approval gani no sang franchise law or ginpirmahan gid no ni President Bongbong Marcos. Wala gin patapos ang 30 days to lapse into law. Okay. So ibagi di akong ginpirmahan gid sang presidente no. Aha. Oo. So, Yeah. sir, ano nang matabo sini? No? After sang signing sa presidente, what will happen that san ugid mag-start ang inyo pag take over, sir? May duwa ni siya ka stages pang agihan no, major. Una, i-publish anay siya for 15 days. Okay. Okay? So, ang magpagwa sa publication sini amo ang national government pagi sa official gazette, www.officialgazette.gov no, .gov. Aha. So 15 days ina siya nga i-publish da. In parallel, we will also publish it sa national newspaper no. Okay? So whatever comes first nga matapos ang 15 days, we will submit it no, kaya magiging law na siya. I mean, matake effect na siya, no? We will submit it sa Energy Regulatory Commission. Okay. As additional attachments of nga mga documents para naman sa pagpangayo sa Certificate of Public Convenience and Necessity. Aha. Or CPCN. According kay Mr. Castro, once nga maihatag ang CPCN, immediately after that, we will start the operation. And that is within the month of August. Okay, okay. So meaning by ang ekspektaron ta by August pagka September ang payment sang agang mabato na sang mga consumers sa ila sining nga mga billing ara na dira ang ngalan sang NEPSI. Oh, amat-amat na siya no kay siyempre may mga billing cycles nga ginatawag. Okay. Na dapat magsanto ang billing cycle sang Sineco kag sang transition to NEPC no. Okay. But ang initial agreement dira in the first months nga daw medyo may may overlapping of the billing cycle. Aha. Consumers can still pay sa Sineco. Okay. No? Still pay sa Sineco, din bahala na ang Sineco kag NEPC nga mag-compute kung ano ang para sa NEPC kag ano naman niya ang para sa ila. I see. So ining mga para hindi magsala ang mga consumers no. So while nga ginaamat-amat naton maayos gid ang schedules, billing cycles. So expectedly this August mabukas na gid ang office ninyo formally and officially na dira sa May Robinsons. Yes, oo. Mabukas na gid siya for the consumers, no? To accommodate sang mga transactions, applications, inquiries, ang aton nga mga helpline. Once not now, no? Not now, of course. Pag nag-officially operate na kita soon, no? In the next coming weeks. So, yun, control center, kami na ang ma-dispatch ang mga response team, kami na ang masabat sa mga tawag, mabaton sa mga application for new connections, and other customer-related concerns. Okay. Klaro, honta kay basing iban wala tapos interview, testing na yun sa numero nyo. Kato na di subong? Ha? Wala na. Hindi na. Wala na subong ha? Hindi na. Kay, as we said, no, may CPCN, pakita nga hulaton, alin sa ERC. Aha. Basi makuon sa nablang na lagi-lagi tawag na yan. Dason mambal nga na kabundol magsabat kay NEPC. Why pagani ulaton tagani. We will announce that. We will inform of course for sure Action Radio will announce it no amo na ang start sang official day of operation sang NEPC as the new distribution utility company sa Central Negros. Pero anong matabo si Sir sa transition period? Sila ni Attorney Lapuri will continue man gyapon sa Sineco?
Yeah, because Seneco will continue as a juridical entity, no? Okay, okay. So may Seneco man gihapon. May Hindi Seneco man hindi lang gihapon, sila correct. ang hindi lang sila ang distributor na sa Distributor, kuryente. correct. So ara sila gihapon da, mga board directors ara gihapon da. May 30% share sila sa Negros Electric and Power Corporation bilang joint venture company. Okay, okay. Sige. So anyway, wala to na muna sa mga consumers under iya sa area of coverage sa Seneco. Monitor na kamo di because officially i-announce man sang INEPC kung saan o naging pwede ka-cater sang tawag, mga pag-process ang inyong mga concern. Ina na siguro amo na pabalo naton sila within this August kung ara nagid Sir Jonathan. Yeah. Yes sir. We will, no, we will. Bulubantayan yung there is Action Radio. Yes, yes. And also, I'd like to take this opportunity. Yes, sir. Action Action, okay lang. Yes, sir. Please start following our Facebook page, no? Negros okay. Power. Negros Power. Kaya we will be posting from time to time updates mandira. Negros Power Facebook page. Amo magaling, ano matandaan ko nga bal ni Sir Ruel Castro nga walk the talk. Tiya mo na ni Guro. We will walk the talk. We will walk the talk. It all start with a promise and we will fulfill those promises, no? Yes, yes. Okay. So keep us posted, sir, kay sundo namon ini nga mga update and development so that we can inform sa tanan niya kapin pagid Salvador Benedicto area, mga layo lang within that Bacolod City nga lugar lang nga nasakupan ninyo para ma-informan sila. Salamat gi sa time, Sir Jonathan. Salamat, Action Art, kag sa mga ka-action naton nga nagapamati subong mayong aga sa inyo tanan. Salamat, kid.